Ama imdukal, Nurucin yettkemmil umḥal makniɣ deg mezwara yelli ɣer-neɣ Littiɛad imir akken tafaska n lfilm amaziɣ i iɛeddan ssuq i yemḍen neɣ lexmis i yemḍen n lqaḍa. Llan xlal n irrazen ihnessiɣen, ikalta, ɣer-neɣ la chance bac ad nawi Mass Sliman Ben Ḥaret i yewwin arraz. Azul fell-ak, Si Sliman, merḥba zik. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ansuf yes-wen dagi ula nekkni, s lferḥ d ameqqran i d-nusa tis rebɛa i tikkelt tamezwarut. Ah oui. Ncallah ur tili ara taneggarut. I tikkelt tamezwarut, yerna newwi-awen-d tarzeft yelha akkagi. Oui, d zzitun. Allah ibarek. Félicitations. Ṣaḥit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt atan i la CAT aussi. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa daɣen, nerna asreḥbu s Massinissa Weld Lḥaǧ ntan daɣen yewwi arraz. Azul fell-ak, Massinissa, merḥba zik. Azul fell-awen, azul merra wid aɣ-d-ittwalin akka lawan-agi. Tanemmirt. Donc, ilaq di tazwara ad kem-seqsiɣ la fameuse question-nni, ilaq ad tt-nseqsa. D acu ccuɛur-nnek? D acu tḥesseḍ? D acu ay tḥessem ban salaya arraz? C'est une reconnaissance neɣ ur ẓriɣ amek? Acu ara k-d-iniɣ, nekkini, Si Muḥemmed, yettsemma i tikkelt tis rebɛa i ttekkaɣ di tfaska usaru amaziɣ. Ahat ur rǧiɣ ara, xaṭer ur rǧiɣ ara, akken yebɣu ma tettwaliḍ wiyaḍ xeddmen-d isura-nsen, teqqareḍ-as balak ifen-iyi l'image, ifen-iyi ṣṣut. Donc, daymen rriɣ iman-iw, nniɣ-as, mi walaɣ ṣṣut akk, llan wigad xir-iw, nniɣ-as peut-être ur cukkeɣ ara, dɣa am tigad-nni iɛeddan. Mais asmi d-bdan les résultats, bucummeɣ, ɣriɣ yiwen ujernan ur d-qqareɣ ara, ɣef 8 n ṣṣbeḥ, swiɣ lqahwa di la ville, di temdint, walaɣ ajernan, xedmen-d un titre, lfilm, isem-is Taqbaylit i wass-a, مرشحة للجائزة للزيتونة الذهبية, nniɣ-as peut-être d ṣṣeḥ, nniɣ-as mais ce n'est qu'un avis, ad iqqim qqaren مجرد رأي. Balak yiwen ujurnalist, kul yiwen ujurnalist iwala anwa i yezmer ad t-yawi. Yeqqim leḥkem, oui. Cummeɣ cwiya, nniɣ-as, wallah, yezmer ad yili d tidet, ça peut devenir réalité. Rǧiɣ, mbeɛd ad d-yesmeɛ, lḥemdullah Rebbi, win ixeddmen, ilaq ara ad yayes, un jour, yiwwas, akken tebɣu teqqim ddunit, ad d-yas wass deg ara yawi lḥeqq-is Rebbi sebḥanu, qqaren-ak ma ixelli waḥed. Sebḥanu. D'accord. Donc, keččini wid arraz lmawahib ccabba, c'est ça? Voilà, ilmeẓyen akka, ɣas ulamma meqqrit cwiya, meɛna qqaren-ak lmawahib ccabba akka. Ouais, ouais, talents, les jeunes talents. Donc, allez, ula d nekkini d ameqqran. Voilà, xlaḍna kif kif. Voilà, ar ɣer umeẓyan, Massinissa. Massinissa. Donc, keččini, arraz ma, Sliman. Donc, Sliman, ukan ad thedreḍ, tura llan imdanen din ẓrin di festival n lfilm amaziɣ f leqdic ixdem d keččini wid fell-as arraz. Wallahi, tazwara, amek qqaren, ccɣel mačči weḥd-i i t-xedmeɣ, ttekkan-d imeddukal, ama d Yazid Arab, i ixeddmen les images, ama d Mass Uyad, ula d netta yettekkan, ixdem yiwen usaru daɣen igerrez i tilawin yeqqaren, i tulawin ɣas ulamma ccɣel n uxxam, mi kfant ccɣel n uxxam ad ruḥent ad ɣrent, l'école des femmes, neɣ aɣerbaz n tulawin, ula netta yexdem ayen igerrzen, donc ixdem i le montage. Tarbaɛt akked Linda, ixedmen, teṭṭef-iyi la perche-nni, quoique ur tesɛi ara l'expérience, mi tɛawen-aneɣ, texdem avec les moyens du bord. Les sponsors akk i ɣ-iɛawnen, parce que lukan ula wigi ahat ur xeddmeɣ ara. L'idée tusa-yi-d asmi walaɣ di tmetti-nneɣ imdanen ssexlaḍen tutlayin. Ssexlaḍen tutlayin. Aṭas i d-iqqaren telha, aṭas i d-iqqaren diri-t, llan wigad les puristes-nni nnan-ak taqurant-nni kan ma ulac ala, llan wigad ak-iqqaren ala, tura il faut s'ouvrir, d nwali ama d Lewnis, ama d wigad i d-ihedṛen, nnan-ak ala, ur ilaq ara ad nagad mi ara nessexlaḍ tutlayin. Acu yellan, ilaq ad nḥareb f wayen akken i nesɛa, ad nelli allen-nneɣ f wayen yellan ar berra, ayen ad nawi ɣer wiyaḍ. Puis di le documentaire, wwiɣ-d akk tiktiwin yemgaraden, donc des idées différentes, sya u sya. Wwiɣ-d inelmaden yeqqaren di tesdawit, département n tmaziɣt, wwiɣ-d inaẓuren am Lewnis Ayt Mengellat, wiyaḍ. Wwiɣ-d imdanen menwala, ruḥeɣ-d Lezzayer, daɣen bɣiɣ ad ẓreɣ timuɣliwin n wigad yettwalin taqbaylit berra, wigad ur tt-nhedder ara. Ula d, sseddaɣ-d ula un Africain daxel-nni, des Africains, amek tettwalim, qqaren dinna di tesdawit, amek tettwalim ass-agi taqbaylit, txelṭem wigad i tt-iheddren, est-ce que tettɛaraḍem ad tissinem kra n lehdur, neɣ, bon, akken yebɣu yili, nniɣ-d, donc, xemmemeɣ, kkreɣ, donc, ssiwleɣ i uqcic-agi, Yazid Arab, nexdem, nturni-d azal n waggur akkenni, nexdem tournage avec le montage. Nsusi-t-id, ɣas ulamma qqaren-ak lecɣal-agi, mačči aḥiwel aɣawel. Nettḥar i wakken ad nettekki di tfaskiwin, di les festivals, meɛna bnadem ur ilaq ara ad iḥar. Il vaut mieux ad teqqimeḍ sin iseggasen, ad txedmeḍ lḥaǧa ay yesɛun azal, ad nawli des fois tettḥareḍ, lemḥirat-nni diri-tt. Ouais. Voilà. Donc, justement, nečči nesɛa des extraits, raḥ ad ten-nẓer, n Sliman Ben Ḥaret, i yewwin fell-as arraz. Ḍefret lqed nwala. Maîtrise un peu, mais j'ai l'impression. Taqbaylit, tigejdit, ɣef yebna wexxam, ṣṣbeḥ tameddit, argaz weṣṣi-t, bac ad yeddu s lewqam. Taqbaylit d tutlayt yebnan ɣef wawal, d tameslayt ɣef iɛeddan leqrun, d awezɣi tarwa-s ad sen-truḥ neɣ ad d-yas wass ideg ara tt-ttun. Ɣas ma yella tikwal ttbanen-d am wid yefkan ciṭ afus fell-as, ladɣa mi ara ttemmɣen di tiyaḍ, ttaǧǧan-tt nettat. Yedda uḍar, mlalent wallen wid i ɣ-d-iḥkan d acu ttḥulfun ɣef teqbaylit-nsen ass-a. Wis ma sɛan tismin fell-as, neɣ tettensar-asen ciṭ ciṭ mebla ma faqen-as. Weṣṣi-ten akk yiwen yiwen, mi ttun fekker-iten. Mel-asen ṣṣwab. Si temnaḍt ɣer tayeḍ, seg urgaz ɣer tmeṭṭut, seg umɣar s amecṭuḥ, nḥebs-d ula s anaẓur yettleqqimen s lehdur lqayen d wawal zeddigen taqbaylit-ines. Ma nehder f teqbaylit, bessif fell-aɣ ad nmuqel cwiya ar deffir. Yettma mačči akken i nebɣa i tella. Mi daɣenni, ma yella newwi-d les années 60-nni neɣ 70, ad d-nini axir tura. Donc, akken s-ihwu yili, nqerreb ar zdat. Aṭas i yellan, aṭas i yettwaxedmen. Mani drus. Bon, taqbaylit tura texleḍ deg-s trumit, texleḍ deg-s taɛrabt. Ah, oui, oui, oui. A Mass Sliman, aql-aɣ nuɣal-d ɣer. Donc, taqbaylit, donc, mačči kan ɣir awal neɣ iles n Leqbayel, donc, tudert-nsen. Tudert-nsen, akka. Axaṭer taqbaylit, d wagi i d-iɛeddan tura, i s-yennan, kul yiwen taqbaylit-is, aytma Glat, c'est vrai que taqbaylit aṭas i yellan deffir-s, mačči kan d awal-agi ad nhedder gar-aneɣ, tella tirrugza, tella tfenṭazit, tella lqima i yefka urgaz i urgaz, lqima n tmeṭṭut mi ara thedder zdat urgaz, argaz zdat tmeṭṭut, tawacult, igerdan. D'accord. Lecɣal-agi akk zzin-d ar teqbaylit. Xaṭer yelha daɣen i ccḍeḥ, d ṣṣeḥ, mi lukan d ṣṣeḥ, ilaq taqbaylit, xaṭer dagi ccɣel nemlal-d, ça se complète. C'est vrai. Nekkini akked netta qqaren mqabalen, sin iferciḍen-agi daɣen mqabalen, tella yiwet lḥaǧa, c'est vrai que taqbaylit-nneɣ ass-agi, ma ilaq yeɛni ad tiǧhid, ma ilaq ad ad telḥu ɣer zdat, ilaq ad d-ggran wigad daɣen ad s-fken lqima, fken lqima i wawal, mačči kan i ccḍeḥ. C'est vrai. Voilà, dagi ad d-nniɣ ferḥeɣ mi d-mlaleɣ daɣen akked Mass Sirine même plateau. Tanemmirt-ik a Sliman. Ouais. Voilà. Akked-k aussi, akked yimsefliden n la carte. Tout le monde pour partager. Bac ad t-id-inin. Ah ouais, pour Sliman, si ar zdat des projets, inchallah. Tura, amek qqaren, amek qqaren tura, ad nfares lferḥ-agi, nfares yettufares. Ad t-nfares i wakken ad t-nefreq akked imeddukal, akked wi. I tazwara yessemḥeḍ, parce que nekkini, nekk tizlit-agi, ssinima isura, grâce i Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, ma tettwali-d ama netta tawacult-is, Ǧamila Bugermuḥ, atan ad asen-tbuddeɣ i nihni ṛṛuḥ n Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, parce que là-bas, il a connu oublié. J'ai eu le plaisir quand même et la chance de jouer le premier film s teqbaylit. Ouais. D netta balak i yeskecmen, neqqar tawekka-agi, wakken i leɛbeɣ d asaru-agi. Simerni sɛiɣ les idées akka qqareɣ, ara xeddmeɣ au moins des petits documentaires. Et c'est grâce à lui, acu ad d-iniɣ, puis wigad akk iɛawen, ama s lqerb, ama s lembaɛd. Tura si ar zdat, nniɣ tura nefreḥ qbel s wagi, akked imeddukal, akked win merra, di la carte, la première fois, nerza-d yis, atan newwi-ten-id, ad t-id-nbudd, voilà, la télévision 4 di lxaṭer-nwen merra, d wid i tt-yettwalin. Et puis, inchallah, ad nefreḥ akked leḥbab, balak ad d-yuɣal après, on va le dédier. Ah oui, inchallah. Allez, aseggas i d-iteddun, inchallah. Zeɛma ksiɣ arraz nniḍen, oui, mumkin jiddan. Non, inchallah, pourquoi pas, pourquoi pas. Ouais, ouais, ouais. Voilà, mazal ad d-yuɣal. Ah, oui, oui. Mbeɛd ad ak-fkeɣ awal n taggara. Ruḥ. Welti-w. Tanemmirt. Awal n taggara. Tanemmirt-nwen, tanemmirt i tiliẓri n tmaziɣt, kan ad tikkelt tamezwarut, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ. Inchallah ad ilint tegnatin nniḍen, anda ara nemlil daɣen akkagi, di teswayin-agi, les plateaux-agi. Ibaɛd farṣeɣ ad hduɣ daɣen pour ma petite famille, nekk i twacult-iw, Tizi Uzzu, lǧiran-iw merra di Nouvelle Ville. I lecyax akked sɣarayeɣ, c'est important. Lecyax ama di lycée Amirouche, ama di l'Arc-en-Ciel, ad sen-hduɣ merra arraz-agi. Mebla ma ttuɣ yelli, ma fille Lydia, attan di Fransa. Ah oui. Ma tettwali-d, donc, ad as-buddeɣ sin yismawen, Nna Lǧida tamecṭuḥt, et puis Salima Labidi, ẓriɣ belli attan tenṭer mliḥ, ah oui, donc, Rebbi ad tt-icaf, inchallah. Je vais lui dédier ça à tous les artistes, anda ma llan, ixeddmen, inchallah ad awḍen merɣub-nsen akken. Inchallah. Bon courage pour tout le monde, tanemmirt-nwen. Tanemmirt, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.